Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour ozordi Lendi le 27 Desanm. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Meteorolozis Egbert Quatre i eksplike ki zonn konverzans ki abitye donn Sesel lapli pandan Desanm pa ankor ariv dan zonn Sesel e se sa ki pe fer sa letan so e sek. Reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Lasante isi Sesel i donn Minister Lasante 76 computer tablet mark Samsung A7 pour fasilit travay bann zofisye lasante pandan pandemi COVID-19. En striktir metal ki pou kout apepre 15 milyon roupi pe konstri akote Minister Ledikasyon, sa pour batiman pour bann travayer Minister Ledikasyon ki pe ganny afekte avek mwazisir. Nou pas aprezan lo bann detay. Sa Desanm ki la i enn ki vreman pli so ki labitid. Sa i akoz zonn lapli ki i ankor pe reste dan nor avek Sesel, olye ki dan rezyon ki pli pros parey i labitid dan sa peryod lannen. Se meteorolozis Egbert Quatre ki'n dir sa letan i ti pe eksplik sa letan so ki pei pe eksperyanse pour sa peryod lannen. Sa kalite letan so ki nou pe pas ladan pour Desanm sa lannen i enn ki nou pa abitye eksperyanse. Desanm i abitye en letan kot i annan bokou lapli e sa i fer ki nou pa eksperyans bokou lasaler. Meteorolozis Egbert Quatre i dir ki sa i akoz nou zonn lapli pa ankor ariv lo nou parey labitid, me i pe reste pli dan nor avek Mahé e bann zil pros. Ozordi la, ler ou pe gete, i zis en pti pe dan nor avek nou. Be selman pour al ver dan finisyon Desanm, ben, nou pe fini Desanm la, pour al ver dan Zanvye. Pour lemoman, nou ankor pe monitor pour gete ki vreman ki pou fer, akoz parey mon'n dir ou, i pa sipoze, i sipoze gradyelman i desann dan sid, i al pli anba dan sid, ver dan rezyon Sid Afrik. Be la ki pa pe fer sa, i pe reste dan nor. Donk, ou bezwen pe kontinyelman monitor pour nou gete ki next faz kote ki pou bouze. Si i bouz, i reaparet ankor dan pli ba dan sid, i vedir ki nou pou ganny en Zanvye osi sek. E ler nou ariv dan Fevriye, Mars, Avril, nou konnen ki la nou pe antre dan nou letan ki normalman sek. So, si i kontinyen reste koumsa, nou 2022 pou en pti pe grav an term delo. Msye Quatre i dir ki kapab annan enn de fakter ki pe afekte nou zonn lapli pour fer li reste dan nor olye desann lo nou parey labitid. An se moman la, pour sa bann dernyen mwan ki'n pase la, nou'n antre deza dan sa faz, sa threshold La Nina. Si i kontinyen pour plis ki 3 mwan normalman, i ganny konsidere konman 2021 pou ganny konsidere konman en lannen La Nina. So, i annan sa lefe La Nina ki pe zwe en rol osi, e posibleman petet i annan pour fer osi avek sanzman klima. Be selman i ankor boner pour nou kapab dir egzakteman kwa ki'n fer sa. Be sa ki nou remarke la pour lemoman se ki i pa en keksoz ki normal a sa pwen la. Nou'n osi koz avek serten dimoun ki nou'n zwenn lo sa letan so ki nou pe eksperyanse pour Desanm sa lannen. Me pa parey, en pe lasaler, mon pa konnen si Zanvye a sanze. Selman, fodre nou aksepte sa ki Bondye i fer. Akoz letan i pli kourt, la nou pa konnen ki zour ki ler. Lontan dimoun ti dir Karenm ki fer so, pli so. Be la, ler nou gete sa Desanm, depi Sanmdi, Dimans, ozordi, sa so i enkrwayab. Lo kote sa apremidi la, depi mon pe get depi yer, i en pe so. Pa konnen kwa ki se, ki pa sanzman klima. Ki pa, si sanzman klima ki fer tou sa la, ki war lasaler, ki war lapli pa tonbe. Kan nou kontinyen priy Bondye, ki pa i a tonm plis lapli, nou pa ganny lasaler parey. Minister Lasante in ganny 76 computer tablet avek Lorganizasyon Mondyal pour Lasante. Sa bann tablet mark Samsung A7 pour fasilit travay bann zofisye lasante, sirtou la pandan sa pandemi COVID-19. Se reprezantan WHO pour Sesel, Dokter Suzanne Tembo, ki ti remet sa bann tablet avek Minis pour Lasante, Peggy Vidot, bomaten kot Lopital Sesel. Parmi bann prezan, ti Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange. Minis Vidot in remersye WHO pour sa donasyon ki i dir a ed minister donn en pli bon servis. To improve our surveillance, to improve our contact tracing, to improve our data gathering, to improve the reporting, and the reporting which has been so important for those of us in leadership to look at the data, to look at the information, and to make decisions quickly, promptly, as the information came to us, sometimes in real time. Now, as we're looking at fighting new variants, we need to know what is available. We need to know what is out there. How many cases are being registered? How many tests are being done? How many people have been vaccinated? More important still, as we roll out our next phase of the vaccination program, science is now telling us with this new variant that we need a third dose. So we're going to be pushing on with this campaign, and these tablets will really help us in ensuring that we're capturing data and able to reach those whom we need to reach to try and get every Seychellois vaccinated fully so that everyone will be as protected as we can, you know, can be against COVID-19. With the new donation, it will add and help, especially as this year we shall be rolling out our health information system in a way fully. So these will be very, very useful. Reprezantan WHO, Dokter Tambo, ti osi koz lo lenportans teknolozi lenformasyon dan servis lasante e in felisit gouvernman Sesel atraver Minister Lasante pour lafason ki in zer sa pandemi COVID-19. I wish to congratulate the Ministry of Health for the stewardship and bold steps in addressing the associated infodemic, without which the pandemic would have spiraled out of control. The country has particularly reached an impressive vaccination coverage of close to 80% with two doses of COVID-19 vaccine. I would like to commend the country for this excellent achievement, putting Seychelles well ahead all other countries in the region and amongst the very few globally to reach WHO targets for all countries to vaccinate 40% of its population by the end of this year. WHO pledges its continued commitment to support the country to implement other evidence-based interventions until the pandemic is brought under control. Serten travayer Minister Ledikasyon pou byento bouz dan en nouvo batiman ki pe konstri akote Minister Ledikasyon. Rezon i akoz serten morso batiman Minister Ledikasyon ki'n fer depi 50 an pase in avarye. Sa nouvo batiman pe kout 15 milyon roupi e i ekspekte konplete dan apepre 9 mwan. Sa nouvo striktir an feray pe konstri dan sa plas vid ant lenstitisyon ki donn formasyon bann ansenyan SITE ek Minister Ledikasyon. I pe konstri pour met serten travayer sorti dan diferan seksyon Minister Ledikasyon ki son batiman ki'n konstri avek laso in avarye. Sa batiman ti ouver an 1957 e malgre travay renovasyon, sa pa'n ede. Pour le moman, leta building kot bann staff i ete, i dan en leta ase deplorab. E sa desizyon ti ganny pran en pe letan pase pour nou konstri en lokasyon alternativ. Bann staff ki pou bouz isi dan sa nouvo building, i sirtou bann staff ki lo sa wing ki pli dan nor. I annan kot seksyon proze li menm, i annan kot extra curricular activities. So, anefe, i annan apepre en senk, sis seksyon ki pou bouz dan sa nouvo building. Sa batiman pou annan en letaz e i ekspekte parey sa enn dan portre enn fwa in konplete. I pou en batiman ki nou pe servi bann steel frame structure e son total area i pou apepre 1100 square meter. Dapre kontra ki kontrakter in deza sinyen, konstriksyon i sipoze pran apepre 9 mwan. Me nou antisipe, si napa okenn bann lanpesman, konstriksyon i kapab fini pli boner ki sa. Sa konstriksyon i an de konponan. Son premye konponan i pour nou fer vini bann materyo, e apre son lot konponan se son civil works. So, an tou, nou antisipe ki proze pou kout apepre 15 milyon roupi. Msye Anfi pe averti dimoun ki vin dan sa zanmirant pour pran plis prekosyon akoz travay konstriksyon ki pe fer. E nou pou fer en pti koreksyon avan nou kontinyen. Sa nouvo batiman kot Minister Ledikasyon pe fer, akoz batiman Minister Ledikasyon kot serten travayer i ete pe avarye, parey in ganny fer resorti dan reportaz, i annan plis ki 50 an ki sa batiman ti'n fer. Alor sa nouvo batiman pou abrit sa bann nouvo travayer, me pa akoz ki zot pe ganny afekte avek mwazisir. Mon zis le koriz sa, ki napa mwazisir kot Minister Ledikasyon, me plito sa batiman i pou bann travayer ki bezwen sorti dan batiman ki'n avarye. Pandan wikenn Nwel, lapolis in fer son bann patrol parey labitid pou vwar si dimoun pe respekte bann regilasyon ki'n ganny met an plas. Sa i dan kad kanpanny Drive Safe, Arrive Alive ki'n komanse depi le 17 Desanm e i ekspekte ale ziska le 7 Zanvye 2022. Sa wikenn festivite, nou'n rikord de aksidan. De aksidan ki'n involve bann dimoun ki'n fer aksidan, kas poto elektrik dan transpor. E osi nou'n konstate apre mezir lalkol, pour dir ti annan lalkol an zwe. Wi, pour wikenn ki pe vini, nou pou osi lo semen, sa wikenn ki'n pase la, nou'n fer en pe spot check, nou'n met en pe roadblock, nou'n vwar enn de dimoun ki nou'n arete, nou'n servi breathalyzer, e nou'n vwar pour dir enn de dimoun ti pe drive par lao limit, zot in ganny deal avek. Me nou osi nou'n vwar plizyer dimoun ki ankor pe mouvmante apre ler curfew, kot zot osi zot in ganny deal avek. Pour manm piblik ek drayver lo semen, nou dir respekte bann regilasyon, annou pa drive anba lenfliyans, akoz i anmenn speed e i anmenn aksidan. Annou fer sir pour dir tou dimoun i pas en bon lannen, safely, e ariv kot zot byen. E sa ti responsab stasyon lapolis Praslin, Sirentandan Ned Woods, ki ti pe eksplik nou en pe sitiasyon Praslin, e in dir ki zot in rikord de aksidan pandan wikenn e ki zot pou kontinyen fer patrol pandan wikenn osi ki pe vini. En pti garson 9 an sorti Baie Ste Anne Praslin in ganny transporte lopital isi Mahé pour plis swen apre ki i ti'n ganny ramase dan lanmer an detres. Lapolis in dir dan en kominike ki son kondisyon i kritik. Dapre lapolis, se ti en touris ki ti lo lans ki ti vwar sa pti garson an detres dan lanmer Anse Kerlan e i ti al sov li. I ti donn sa pti garson premye swen e answit i ti ganny anmennen kot sant lasante Baie Ste Anne. Sa lensidan ti ariv ver 2 er apremidi ozordi. E swivan sa lensidan, lapolis pe demann sirtou bann paran pour pran bokou prekosyon e zot responsabilite anver zot zanfan, sirtou la pandan letan vakans e osi pandan letan festivite. Sa ki'n konfirmen, lezo imen in ganny trouve lo lans Ile aux Cerfs ozordi bomaten. Lapolis i dir lanket in komanse dan sa ka. In dir dan en kominike ki se en travayer park maren ki ti enform lapolis lo sa lezo ki ti'n ganny vwar lo lapar en msye ki reste lo sa zil. E lapolis in raporte ki prezans son bann zofisye dan rezyon rezidans lanbasad Larisi yer Dimans apremidi ti annan pour fer avek en rapor menas sekirite dan sa landrwa e lapolis ti'n reponn lapel pour lasistans. Lapolis in dir dan en kominike ki evantyelman son bann zofisye pa'n vwar okenn dimoun ki ti pe koz en menas oubyen idantifye okenn lezot menas dan sa landrwa. Antretan, lapolis pe fer rapel manm piblik pour respekte bann propriyete e rezidans nenport anbasader e manm kor diplomatik dan pei. Ti dernyen size dan bilten, e mon a zis dir ou mersi bokou pour swiv bilten.